Kusol Raja Prosenjit de ta monanot babido, hi asole manuchun murile male hi sorgot jan nahi norogot jan? Siyen te babido. Ecche ami seno sombonde janibong bistarito bhabe. Bekkunore Sadhu Chakma channelot patturu turu ar bekkunor sadhubad. Namo Buddhaya. Ekdin Kusol Raja Prosenjit Raja olode te sinde gorette, manuchun murile male hudu jan, sorgot jan naki norogot jan? Ei somossa somadhanotte olode te Bhogoban Buddho idu jeye. Bhogoban Buddho idu jene je pijo goreledi, "He Bhogoban, mor aaj porjonto mor ekkan brain-e no hulaidi hi, manuj juni murile male sorgot jan ba no jan na no jan, ba otoba hi kormor phole tara sorgot jan ba hi kormor phole norogot jan, sei sombonde ecche ekkena more bistarito gurinei bujei de Bhogoban." Te sidikke gurinei Bhogoban Buddho tare hotte, "Rajon, suni thale mui tore hong." Se porendi te Bhogoban Buddho Kusol Rajare ekkan kahini sunelo. Se kahinibot olode Bhogoban Buddhor bodhisotto amolot je ekkan ghotona ghotte, sen te suneye. Ortat ekdine jokkene bodhisotto rupe Bhogoban Buddho ikko rani mile pedot jonom loye. Sen rani mileo pedot jonom loinei te ei sidu dangor odo or. Te er porendi tara gorot ikko boiddo ecche. Te olode ek oja mane boiddo siger. Ei boiddo sigottottun ettegoi tara goran pore, ei tara gorot ek giret thebatte sidu asroi loye. Te se boiddobo olode hotte, "He ma, ekkena more ekka asroi do, redi belli hudu jem?" Bodhisotto mabo te hotte, "He boiddo, bile tui ei paribi." Sedokke gurinei gorot idu gorot thei paribi holo Bodhisotto mabo. Sokkene te sibe sidu somene some sidu retto hadelo. Ojomone sidu adamot ikko manuj mocche. Sokkene Bodhisotto mabo Bodhisottore hotte, "He putro, ekkena sagoi de, pholona bile mocche, sorgot jebo othoba hi norogot jebo ekkena sei ayo ja." Te sen honei Bodhisotto ja durilo. Jene je sayoi. Se udai ecchegoi. Hoide sorgot jebo. Boiddobo mone mone hotte, "O bapre, ede do prosur boiddo age. Te bojan Uttom Mongol boiddo. Tare tattun guru thagur durinei duri mottun siga puribo de. Te hi se sorgot jeyon na norgot jeyon se bidenan sigibatte." Er porendi te porogas jollo, "He ma, tui hingi hobor pele, ortat hidikke guri hobor pele tui, mane manuchchune hi sorgot jebak ba othoba norogot jebo, jibe mocche sibe?" Tok sokkene te Bodhisotto mabo hotte, "He boiddo raj, sale sunei tore hong mui." Sokkene se boiddobo hotte, "He ma, more ei bidenan sige de. Mui ei bidenan sigibatte mor hub daraj. Ei bidenan juni more sigacche, tahole mui hub uttom mongol gurim, mone gurim. Tui jen saj mui tore siyen dim. Tui bana more se bidenan ekka sige de. Sorgot ji na norogot ji, se bidenan more ekkena sige de, hikke gurinei hobor pem mui tore guru thagur manilung." Sokkene sei rani milebo, ortat Bodhisotto mabo hotte, "He boiddo raj, tui olode ikko boiddo, todokken bidi hiye no janon. Tui olode sangsarik manuchchunore rog bedittun tui rokka goroj. Ecche tui mottun se bidenan magor. Thik age, mui tore hom. Hotte Boidyoraj hor, manuj jokkene muribak, sokkene juni tarare honne, "Bah, pholona muri jiyegoi, mocche, hottoman gom elo, hottoman ademme manucchun juni abilej sanne, sibe muri nei, se manuccho muri nei." Tahole mone guri sorgot jeye. Jodi manuccho muri nei, manucchune honne, "Ah, pholona mocche de, ekkore gom oye, ekkore santi olo adaman, ekke gom olo." Sidikke guri juni honne, tahole Boidyoraj mone guribide te norogot jeye. Karon manusor kormo, manujor kormogani nirdarotti gore ba sot kormogani loi manuj hi sorgo jebak ba hi norogot jebak. Aron juni sot kormo gurile, jen sot kormoani gurile male sorgot jei pare. Judi kukormo gurile, ortat jibono moddhe adamot hosto lagele, sur gurile, deng gurile, emonki nanan manuchunore testo habele, tahole sibe tar mone guribide te norogot jebogoi. Juni manuchchune abilej san, ortat je manuccho mocche te adamo pokke, adamot bohut upogar gocche, somajchanore, somajo pokkendi jodesto upogar gocche, adamot dol poristiti sristi gocche, dol ekkan sikka di jeye, tahole mone guribide tar sen sot kormor karone te sorgot jiyegoi. Edikken gurine Brahmonye buji parilo, ortat boiddobo buji parilo. Te buji parine pari, er porendi te gorot jiyegoi. Sokkon te Bhogoban Buddho hotte, "He Maharaj, ei manuj olode, haron kormei olode nirdarito sorgo norok. Juni kormoani dol guri pari, juni dol goroj, ba jikuno jone juni kormoanire dol goron, ortat sot kormo goron, kukormo no gurinei sob somoi dol dol kormo goron, tahole tara sorgot jebak, emonki tarare manuchchune gomo pebak." Ei hodagan hoine Bhogoban Buddhor kahinigan somapto olo. Tomare bekkunore patturu turu, juni ittur song juni video gan sode amar ei Sadhu Chakma channel-lo tumi subscribe gurinei, like, comment gurinei amare janeyo tomar hi hi video gom lage, aro huttun huttun ama video gani so, iyen juni amare juni janele, tahole ami hub dol pebong, ottobat gom pebong. Bekkunore patturu turu, mongol kamona, ashirbad janangor.